Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, yua anai plơi pla khăp ing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi mơthưr kơ grăp hrơi mông. Anŭn anai hmâo dŭm hrơi kâo hmâo đĭ ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah, yua dah mơ̆ng tơlơi mơyang rơngit anai lĕ hmâo tơlơi ruă duăm, lu kơ tơlơi truh đa tơ anai đa tơ adih. Anŭn mông anai lĕ jing lơ 28 anai, kâo mơđung hăng tơlơi yet lĕ. Mơdah đĭ kơ tơlơi rĭm plơi hmâo tơña kơ bruă kơ ƀuôn sang. Rĭm anih tơña kơ bruă kiăng tơlơi rơngai. Rĭm tơpul tơña kơ bruă kiăng tơpul arăng pia đuaĭ mơ̆ng anih čar Thái Lan. Anŭn tơlơi tơña kơ bruă tơpul mă bruă ƀuôn sang. Anai ñu abih bang bruă, ta ƀuh anai ñu mĕt wa. Rơnŭk đưm dih lĕ ñu phara hăng rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai lĕ bơngač đah mă. Yua hơget kơmơi kiăng ruă ruê bơngač đah mă, rĭm ta hmâo số điện thoại, hmâo điện thoại sel. Hmâo trang mạng ta tui mŭt djăp anih ta ƀuh djơ̆ lĕ hmâo, ƀu hmâo ta thâo. Yua hơget lĕ ƀơi tơngan ta ta hmâo, ƀơi mơta ta ta ƀuh. Rơnŭk đưm thŭn 2001, thŭn 2002, thŭn 2004, ta ƀuh mơ̆, ta ƀuh. Kơnơ̆ng ta hmư̆ mă hiăp, hê pơdih đôč yơh. Samơ̆ rơnŭk anai pă, hiăp ƀuh rup thâo pô. Hmư̆ hiăp. Anŭn yơh, ta ƀuh đah. Pơ kơ tơlơi bruă ta dưi, ƀôdah ƀu dưi. Yua mơ̆ng kơ ta pô. Hơnai ta ƀuh mơ̆ kơmơi dŏ anih ta ƀuôn kơpui anai, mơi kiăng tăm tăm ayŏng adơi plơi pla ta brơi rĭm čô tơ ih ayŏng adơi mĕt wa ană tring ƀuôn sang Việt Nam, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah pơ Mi, lŏm ta. Brơi ih pơñen hlâo. Tơdah hơget ih kiăng hmư̆, ƀôdah ih kiăng tui. Yua dah hơnai rơnŭk ta anai ih ƀuh laih, mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ arăng yua, ƀu pơhiăp Yuan ñu trang mạng xã hội hơnai lu arăng yua. Đa kâo like, đa kâo view, ƀuh hmâo bruă lĕ hmâo, ƀuh lĕ ƀuh, ƀu thâo lĕ ƀu thâo. Samơ̆ ih lăng bruă ƀơi. Pơdah bruă ƀuôn sang grăp hrơi, bruă anŭn, bruă tai anŭn. Pơ bruă hmâo ôh, thŭn hơwăt, thơblan hơwăt ñu mơđung đĭ ñu lĕ kơ bruă kơđi čar ñu lĕ. Ih năm tui. Tơlơi anŭn ñu plư, trŭt hlŏng ih đôč. Ñu mă bruă mah blan, mă bruă thŭn ñu brơi ih, ñu pă, mia prăk, klâo prăk, ñu lĕ ñu djă bruă ƀuôn sang. Brơi ih thâo răng. Yua anŭn tơlơi tŭm klum abih bang ană tring ƀuôn sang. Bruă lŏn ala ta anai lĕ, ƀu hmâo mơ̆n ôh. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu nao, ñu ƀu či ôh. Yua bruă ta anai ta khŏm ngă, ta khŏm nao, anŭn kah ñu thâo jing. Ană ƀuôn sang hơnai ta čŏk hia, ta čang rơmang, čang kơ Thái, čang pơ Mi. Čang ayŏng adơi plơi pla kiăng hmâo tơlơi krŭ. Pơ ta, ană ƀuôn sang ta čang laih. Ană plơi pla tơgơ̆n laih. Čar kơmar ta djai lu laih. Hơget ta kiăng ngă ta hơdip laih. Ta khŏm pơdah. Ta pơdah hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ pơdah čô ta, ih pơdah lĕ khŏm hmâo tơlơi tơpul. Tơpul hiư̆m pă, ih hmâo gum gôp tơpul anŭn kah ih thâo djru kơ ƀing mơnuih tơ čŏk hia dih. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi pơhiăp ta, ih kơnang Ơi Adai đôč wơ̆t, kơnang Ơi Adai mơ̆. Ih kơnang, ih khŏm ngă, ih khŏm djru. Anŭn yơh lĕ ƀuôn sang. Yua anŭn kơmơi dŏ anih ta anŭn mơguah jơjanh, tlam jơjanh. Tơlơi ruă kă, tơlơi mơjir pơđung đĭ kiăng hơget kiăng abih bang ană ƀuôn sang ta. Brơi ta thâo ƀuh kơ bruă mă, anăm trŭt hlŏng kơ arăng plư. Đa lĕ lu lui lah kơ Yuan, đa kơ Yuan. Bruă Yuan lĕ bruă Yuan, Yuan lĕ phiăn ñu, ñu prŏng đe ôh, Yuan ih dŏ Việt Nam hmâo Yuan mơ̆. Yuan lĕ bruă Yuan. Đe lĕ bruă đe, đa Jrai bruă Jrai, ta khŏm nao yơh. Anăm huĭ kơ Yuan ôh. Tơdah ih huĭ ih Yuan, ih Yuan yơh, ih hmâo bruă hăng Yuan, ih phat kơđi hăng Yuan. Yua mơ̆ ih anăm phat kơđi hăng Mi. Ih hmâo bruă hăng Yuan, ih khŏm pơhiăp hăng Yuan. Pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Mŭt hăng akŏ Yuan, nao pơblah Yuan mơ̆n. Anŭn kah ih thâo. Anai kơ ƀuh lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Hmư̆ ƀing arăng lĕ ôh pô dih kơ Yuan, ƀu tah. Djơ̆ lĕ nao kơ Mi kah. Kơ Mi kơ, Mi mă lŏn ta. Yuan ñu mă lŏn ta, ta khŏm nao pơčah kơ Yuan. Yuan nao ta nao mơ̆n. Yuan nao pơdah, ta pơdah, anŭn kah ñu thâo plah kơđi. Yua anŭn yơh ƀuôn sang. Tơlơi anai ta anăm čŭp čơlet ôh. Ƀu djơ̆ ih nao bưp ñu lĕ, ƀu djơ̆ ih mŭt kơ ñu, ih nao bưp ñu, kiăng pơdah abih bang bruă. Ñu ngă prai kơ ană ƀuôn sang Dega ta, mă lŏn ala ta. Anŭn ta bưp kơ ñu, pơdah kơ ñu. Ƀu djơ̆ ôh ta hmâo kơđi hăng Yuan anŭn pơjah hăng Mi. Anŭn ur kơ Prăng, ur kơ Mi ñu djơ̆ mơ̆ djơ̆ ôh. Anŭn ur kơ Yuan. Tui ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta hlâo dih anŭn hai thŭn 2023, thŭn 2024, anŭn ur krao ƀu djơ̆ kơ Mi dih. Anŭn ur ƀơi tổng lãnh sự Việt Nam ƀơi Mi dih, ƀu yơh. Anŭn ñu djơ̆ anŭn. Yua hmâo bruă hăng Yuan. Pơ anai Washington DC, anai phiăn kơ, anai ur, anai phiăn kơ, abih bang kơ arăng ƀuh đôč, ƀu djơ̆ anŭn ur kơ Yuan anŭn, anai ƀơi hội Trung tâm anai Yuan. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kơmđung hăng tơlơi yơh lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anai Dega ta anăm kơtraŏ ôh abih bang bruă ta krŭ brơi thâo khăn. Krŭ tơkăng tlaih kơ ƀôn sang. Yua anŭn abih bang bruă kơmơi mđung hăng tơlơi yơh lĕ tăm tăn brơi ta thâo kơ bruă ta krŭ. Brơi ta thâo kơ bruă ta kiăng djăl rơngai, brơi ta thâo kơ bruă ta lŏn ala ta pô. Ta hmâo rŭng. Yua kơ ta tơbiă mơ̆ng tơlơi ta rŭng anai yơh, ta đing kơ bruă ta. Mă mơ̆ng ta đing hiư̆m pă. Ta ngă ayăt tơdruă yơh. Mă ta ngă ayăt hiư̆m pă, ta tơdu ai. Ta pơdjai ană ƀiă ta pô, pơdjai kơnung djuai ta pô yơh. Pran jua ta hiư̆m pă, ta ƀu mă ôh pran jua arăng, ta mă ană ta anŭn pơdjai ană arăng hiư̆m yơh. Yua abih bang bruă brơi ta thâo lăng bruă ta pô. Hiư̆m pă bruă Dega ta kiăng ană ƀôn sang ta kiăng. Ta hmâo bruă yua kơ hlơi. Hlơi mă lŏn ala ta. Đa lĕ ƀuh, đa ƀuh ană ƀôn sang Dega ta, đa ƀuh kâo anai, kâo hil pơmă kơ Yuan. Kâo ƀu kiăng hiăp tơlơi Yuan tah. Kâo kăn hrăm tơlơi Yuan lĕ. Ih pơmĭn ih lăng mă sa boh ñu hiăp, ih lĕ djơ̆ tăm ih lĕ. Samơ̆ ih ƀu thâo ôh tŭ soh anai, ih hmâo bruă hăng Yuan, ih khŏm thâo tơlơi Yuan. Ih kơtlah đĭ blah hăng Yuan. Anŭn kah ñu găl, tơdah ih Yuan mă lŏn ala ih, ih ƀu hrăm tơlơi Yuan, ih hrăm tơlơi Mi. Mi mă lŏn ta. Yuan mă lŏn ta khŏm hrăm tơlơi ñu, ñu khŏm thâo ta, ta kơtưng hăng ñu yơh. Anŭn kah arăng thâo tlah kơđi hăng bruă hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mơ̆ng hlâo tơ kơ ƀuh anŭn, mơ̆ng ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tŭ plơi pla ta lĕ tŭ čruk liăn lu mơnuih tơlơi anai. Tăp năng lĕ hiư̆m pă, tăp năng lĕ ƀu Yuan ôh hmâo tơlơi dưi. Mi hmâo tơlơi dưi. Pơ tơdah Mi hmâo tơlơi dưi kơ lĕ Yuan mă lŏn ta, đa Yuan ñu mă tơlơi dưi. Yua anŭn ta thâo lĕ Yuan mơ̆ ngă tơlơi dưi mă lŏn ala ta, ta pơdơ̆ng hăng Yuan mơ̆. Mi lĕ pô tlah kơđi đôč. Pô hiăp Yuan yua pô trọng tài đôč. Mi. Ñu dŏ tŏng yŏk. Ta hăng Yuan ta ƀu pơtah, ta ƀu pơjah, ta ƀu blah. Mi dŏ tŏng yŏk ñu pơkă pơkơđi đôč ta. Čơ anŭn yơh dŏ ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơ̆n ta mơ̆n abih bang ta anăm jŭk tlĕp ôh. Sui thŭn jŭn blan laih, ta ƀuh. Hơdră kơ bruă kơđi čar. Mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă rơhlâo dih. Đuaĭ pơtlê, djai pơtlê mơ̆n. Pă tơnao pă tơdŏ djai pơtlê djai pơtlê. Yua kơ lĕ, yua kaih thui hrơi. Mbah ta tơlơi pơmĭn lĕ, ih tăng kiăng tañ kiăng. Kiăng tañ kiăng ta mĭn tơlơi pơmĭn ih. Samơ̆ pran jua dih kơtraŏ. Yua hil lĕ gơ̆ khŏp anai, yua pơkă phung anai, pơčŭt tơdruă anai. Hiư̆m pă, tơdah Ơi Adai ñu brơi hĭ tơlơi dưi kơ ta. Ta ka ƀu kiăng lŏn čar, lŏn čar pô wê ƀu hmâo rao pơdjai dơ̆ng ta lu. Yua kơ lĕ ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơđi čar hơget ñu jing. Ngă khua ngă pơkơlơi, amĭ ama ngă pơkơlơi. Ană ƀiă ñu khŏm hmâo amĭ ama, čim brĭm hmâo rông, jia kơ hmâo măng. Anŭn yơh. Yua ta ñu ta pơmĭn ôh kơ tơlơi anŭn, ta pơmĭn mă kơ ta pô kâo ih thâo, kâo ih djơ̆. Pơ ta pô ta thâo ta djơ̆, yua kơ ta ngă ƀu thâo jing ôh, yua ƀu djơ̆ ih ta ngă ƀu thâo jing anai yơh. Yua anai yơh ta ƀôn sang, abih bang bruă. Brơi ta pơmĭn kơ lĕ. Mơ̆ng anai, pơtlon, ñu ƀu djơ̆ tah, ta khŏm plih. Tơdah ƀuh thŭn sĕ anai lah, ƀuh thŭn sĕ anai kơnơ̆ng hiư̆m pă. Tha tui, tui, tha tui, tui, tui yơh. Kơ abih laih. Thŭn tha kơ djai tui laih. Pơ ƀing čơđai pơ anai kơ kiăng tơgru đăp nao mơ̆, pơlah, pơlah, pơlah kơ kiăng tơgru đăp. Ƀu thâo jing tah. Yua kơ ta thâo ñu kiăng hmâo tơlơi plih. Plih tơ kơ bruă ngă. Bruă blan anai thŭn anai ih ngă, tơ anai hơdră ñu anai, ƀu thâo jing, ih nao hơdră pơkŏn dơ̆ng. Hơdră pơkŏn ka ƀu thâo jing, nao hơdră pơkŏn dơ̆ng. Anŭn kah ñu djơ̆. Anai hiư̆m pă ană ayŏng adơi plơi pla ta, krŭ đưm anai yơh djơ̆. Sa đưm anai yơh anăm plih tah ta kơ anŭn pô dih nao pô dih djai hĭ. Pô dih, pô dih djai hĭ kơ tôn giáo nhân quyền, tôn giáo nhân quyền anŭn nao. Ƀu ƀă. Yua kơ ta ƀu thâo plih tôn giáo, hiư̆m pă tôn giáo ta kiăng. Tôn giáo ta kiăng tổng lãnh hội ta pô. Pơkơdơ̆ng tôn giáo anŭn. Nhân quyền kơ, nhân quyền ta kiăng lŏn ala ta ƀu djơ̆ blah. Hmâo phao, pơblang kơsu tŭ, hmâo kê tŭ, tơlŏ tơ anai čăm yơh. Anŭn, ta thâo pơtlah kơđi anŭn. Anai mă ñu ta lĕ abih bang pô pơtlah kơđi ñu tlao, ană ƀôn sang Dêga ta yua hơget. Ƀuh pô dih nao kơ Yuan, pô dih lĕ kơ Yuan. Ƀuh pô dih hơjăn, pô dih lĕ ƀu djơ̆ khủng bố. Pô dih ôh ƀu djơ̆ ta nao tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kăn thâo krăn tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ kăn či kiăng. Đa lĕ kâo tui ĕp tơlơi đaŏ đôč kâo. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ih tui ĕp, tơlơi đaŏ tŏ mơ̆ng ih hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ng Việt Nam dih. Ih tŭ mơ̆ng anŭn ih hmâo tơlơi đaŏ dih. Ră anai kơnơ̆ng ta ngă tui đôč. Ih tlaih yơh, kơ bơngăt ih. Tui kơ bruă kơđi čar. Ƀu djơ̆ ih, djơ̆ mơ̆ ih krŭ sa lĕ ôh, ôh krao kiăng yơh mơ̆. Ih khŏm ngă dơ̆ng. Kơ ih ngă, ih mơdah tơlơi soh Yuan anai. Anai pơgop pô dih, pơgop pô anai, brơi pơlir wĕ, pô ĕp pô tlaih kơđi ta. Pô tlaih kơđi anai ƀu thâo jing ĕp pô grañ pơkŏn dơ̆ng, phat kơđi pơkă ta. Anŭn kơ lĕ. Ơ, yang ta ƀôn sang, abih bang bruă brơi ta pơmĭn kơ lĕ. Mơ̆ng hlâo truh anai ta jing kah. Đa lĕ djơ̆ yơh bruă mơi anai djơ̆, ta djơ̆ yơh ƀu thâo jing bruă kơđi čar. Yua kơ lĕ ayŏng adơi plơi pla dŏ krư̆ lĕ. Yua kơ plơi pla dŏ đŏm pơ Kampuchia, đŏm pơ Thái lĕ. Yua ta kiăng bruă ta ƀu djơ̆ ôh anŭn. Ta djơ̆ arăng kiăng yơh. Hmâo yơh lŏn čar. Đa đa lĕ či kơ lĕ pơkôr dơ̆ng. Pơ kơ lĕ pơkôr ñu lŏn čar ta pơkôr hă. Anai yơh ană čri pê ta. Ƀrư̆ thun ƀrư̆ ča hưt jai yơh. Hưt kơ lĕ hưt lĕ ngă anŭn, hưt tơbiă mơ̆ng ta, pran jua kơtraŏ, hmư̆ đơi kơ Yuan plư. Tui lĕ mơi ngă YouTube anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă mă ñu đôč lah. Đa lĕ ƀing ñu ngă yua kơ prăk lĕ. Ƀu đa ƀing ih thâo lĕ kơ mơi ngă prăk, yua kơ ih ƀu ngă kơ prăk, kơ tơ mă prăk Thái lĕ. Ngă tơ mơi dih yua kơ mă prăk. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tŏ kơ tơlơi kơƀah ană ƀôn sang Dêga ta. Ƀu thâo jing. Dah kâo ruai ƀu djơ̆ ih kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anai tơdah anŏ ană ƀôn sang Dêga ta ƀu thâo plih ôh tơlơi pơmĭn kơnơ̆ng tha ji tha ji yơh. Hlơi mă bruă djơ̆ anai ñu či arăng ƀuh. Tơlơi rơngai lŏn čar Dêga ta pô. Hlơi pran jua kơtraŏ dŏ biă sa gru đưm anai yơh, nao lah, nao lah, nao lah. Kơnơ̆ng pih yơh. Ƀu ƀuh lŏn čar rơngai ôh. Anai ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ arăng ruai kâo mưč, mač, ñik ñak, pô hlơi, pô hlơi. Yuan pia đa số thành phần ta ñu tơlơi pơmĭn sĕ anŭn. Ñu sô, ƀu hmâo ƀuh tơlơi rơngai ôh. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơt lĕ bơni abih bang ayŏng adơi, mĕt wa khul ƀôn sang, mơ̆ng đĭ mơ̆ng tơlơi mơ̆ng đŭng đĭ. Bơni ta ƀăn lăn la.